E siman aki un biaha mas nos ta comparti e resumen di siman di tur e trabounan cu a wordo haci na Ministerio di Turismo y Salud Publico. Nos tabata ay presente na e prome aniversario di Healthy Lifestyle Center aña pasa. Nos haci apertura oficial di e centro aki cu ta consisti di profesionalnan, dietistanan, lifestyle coaches pa asina nos por stimula y inspira y motiva e clientenan cu ta participa activamente na Healthy Lifestyle Center pa tin un miho estilo di bida, un bida mas saludabel, un bida caminda nan ta participa mas activamente na actividadnan deportivo. Y den un aña di tempo ya caba nos a yega casi 300 cliente den tur hunto a logra baha casi 500 kilo tur e clientenan di Healthy Lifestyle Center. Ke men Healthy Lifestyle Center a demostra di tin derecho di existencia, a demostra di ta un proyecto sumamente exitoso cu a impacta bida di casi 300 cliente. E aña aki e meta ta pa nos sigui amplia e cantidad di clientenan, pa nos sigui amplia Healthy Lifestyle Center bay den mas districto na Aruba, pa asina nos haci e servicio aki uno mas accesibel pa e clientenan. Proyecto di Gateway 2030, cu ta e proyecto di ampliacion y renovacion di nos aeropuerto, un proyecto di 143 miyon dollar di fase 1A, cu ta yegando su punto final. Ora fase 1A keda cla, nos ta bay mehora eficiencia, mehora e servicio cu nos ta ofrece na nos tanto los local y bishitantenan. Sigur un bunita proyecto, un impacto economico grandi pa pais Aruba. Tambe, e siman aki nos a haci un site visit na Xavier University, cu ta haciendo un expansion di un inversion di 70 miyon dollar, caminda nan ta bay crea klasnan nobo, nan ta bay crea un auditorium cu por wordo usa pa sector priva tambe na Aruba y pa organisa diferente evenementonan. Sigur un bunita proyecto y na e momento aki nos a gradici tambe Xavier University pa e confiansa deposita den nos economia. Ya caba Xavier University a inverti mas di 110 miyon dollar na Aruba, ya caba nan a entrega e proyecto di nan campus cu a resulta uno exitoso. Esaki ta e di dos fase nan proyecto y nan tin diferente plannan hopi ambicioso pa futuro. Ke men sigur un bunita proyecto, un contribucion grandi pa nos pais Aruba. Nos a clausura e siman cu e kick-off di e segundo parti di e programa Improving Lives Together. Mi ta masha masha contento cu e programa awor aki di dos fase cu nos ta cuminsa hunto cu Healthy Living, cu Club Roy. E ta un alegria pa wak un vision di un minister bira realidad. Un vision pa preveni. Hopi a papia di preveni, ministernan a bin, dokternan minister, a bin diferente directornan di AZV, pero a papia so di prevencion. Pero awor cu e vision cu e minister actual, minister Dangui Oduber tin, pa trece salud na e pueblo, pa trecele di un manera simpel unda nan mes por cuida nan salud. Y asina nos por salvaguardia tambe e fondonan di AZV. Nos a haci un programa un par di luna pasa pa 3 luna y nos por a wak con e resultatonan ta cu e peso baha, presion a baha, e omvang di curpa baha y nos por a save AZV casi 2 miyon di florin cu minimo inversion den prevencion. P'esey mi ta asina contento cu por wak un programa cu nos por prueba cu ta traha y lo trece e salud back na pueblo. Nos sa cu un test cu cabe ora asina, cu 80% di nos hendenan ta sobrepeso. Pero cu e programa aki, e lo bay expande y por yega den cada bario of cada distrito pa asina e personanan mes por cuida nan salud y asina tin un pueblo mas salud. Mi kier gradici y mi kier apoya y elogia e programa aki cu minister hunto cu su team ta creciendo, no solamente papia, pero cu hecho, cu facts, unda nos por demostra cu prevencion di futuro pa nos salud. Bon dia, mi nomber ta Daisy Maduro. Durante di november aña pasa, nos na trabou, a haya un control di DVG, unda cu pa mi, m'a considera un wake-up call. Ja, anto, asina nana, mi mes a wak tambe via Facebook, e programa aki nan di Healthy Living. Anto mi a yama nan, traha afspraak y m'a bay gelijk. Anto asina nan a coach mi durante december, januari y februari, unda ya m'a baha caba 7.5 kilo. Bou nan guia di meal plan. Nan a yuda mi pa siña kon pa mi traha mi mesun kumindanan kual mi ta hasi tur merdia na lunch na trabou. E pa mi ta un un eksperensia hopi grandi. Despues di hopi aña mi ta bek pa mi pone mi mi peso bek on track. Awor akinan ku e programa ku e ku ta bin kinan di e tres luna kinan na Club Roy mi ta hopi excited pa kumins'é. Mi ta go forward y there's nothing turning me back. Ke me I'm all the way mi ta bai p'e. Improving Lives Together ta un programa ku ta forma parti di Healthy Lifestyle Center. Healthy Lifestyle Center a demostrá di ta un éksito hopi grandi kaminda nos a yuda treshen kliente pa tin un mihó estilo di bida, pa baha peso, Pa oumentá nan self-esteem sigur den kuadro di nos Plan Nashonal di Prevenshon, Healthy Lifestyle Center a demostrá di tin un kontribushon enorme na salud di nos komunidat. Ya kaba nos a bespaar azv kasi 2 mion florin i Improving Lives Together ta un programa kaminda 32 partisipante pa 3 luna largu ta wòrdu guiá, duna coaching, meal plans pa asina nan por mehorá nan estilo di bida. Sigur un bunita proyekto ku sigur ta bai kambia bida di esnan ku ta partisipando.